very interesting trend there was poultry you know Jeff media ibi send you na sa wo hwa na graph no in 2012 na chese ejina o hwe se de na poultry production etie no a ene se de ye hia se ye bedi ne ha enti dodo a ye ene de ye nya ne edi no dodo a ye na wo fam bananka krankakra eso ye kakra na importation no so wo fam kakra na kwa free 2016 ede ba no na increase sharply ne ma ya adwene se ikase ne ye start ye nkoko enti se wo hwe graph ye ode ato ho no a this the demand no e ba 2020 nya me nwanwa hwe the million na wo ho no e ye sika ye de kokra wo eti ye free say 2012 150 million yakwa rise by 2020 near 400 million na 2022 data na Jeff de ma wana kan ye duru 600 million it is a fire adwena nsiso se ye be yen kokwa anye visionary very soon we'll spend billions of dollars e de akra nkoko and says sika no a ye de ekokra no na it's not about akoko no nko abo na me ye boka say you know but transportation kwa ye be fa so kra akoko no a yakoto no ho no be ba be duru ha no so kaka ho ene me ye boka dodo we nyina and is ekoba na see ya akoko no wokro mu ha de a the price no bo a ye koto no e wa amanone no ene ha de no enye pe definitely ye local anti ha de be ba fam kakra importation cost ye de be fa se ship wana ye de be fa plane dia be si ha no ni nyina nso bo no e be ye free because aha ne ye to no enti na be wo fam dia maye transportation cost be ye waived na no nti ne hia se me Nkoko Nketenkete ba mete se sa initiative ne ba na mani age pa because osha your local production you just about 13% of your demand 13% Jeff no to mama 13% of your demand. And so we say a young Nkoko memfa ne say a young Nkoko oha. Ye young Nkoko oha. Emube e dupe. Nkoko e di ni Ghana ha no. Emube e dupe. E na ye yetimi eye ne ha. Eti Ghana Nkoko e di nyina say ye oha. Emu dupe e na yetimi di ne Ghana, yetimi ye ne Ghana ha emi ye di. Na che say emube e duokron ne de ye kra fira manhodo so na eba. Na ni nyina no so wo mighty wo no wo kra bibia na eba. Nkoko a wo di no ukrom emu oha no emu dupe na wutumi ye na wo kra de aka nyina abade na yesa wo oha sika wunya nyina wo sa de kokra no ma na mahodo na wo koto afiro mo na nya sika mo e de chen wo and that is important say kan Nkoko Nketenkete abai me de ade obi o ye baifo na obi a won pe o man yie e na obe na adwene se wo no sa project ya ekoso no won so ma ne nko yie san se sika ye de ma eye America no ene Brazil ne aman ahodo aka ni nyina se sika na ye betimi dia ye bibi wa ye betimi dia ye bibi wa na me ka sika ye de ma sa aman no e de koje a enya nsem ketwa I want just to project it na o hwe America sika ye de ma wo mu na wa hwe sa Brazil ene ade ne Jeff have sent it to you it hwe import no o hwe eye Netherlands dia $216,000 nana yede akocha omo kwa na wako eye Turkey ko fa bi nso ho abefa agurade jakofo agurade Ghana abefa ye ho arehu nana eno so about 37 na 37,000 nana United States 27,000 na 2023 de nko awu e na making we 2023 de nko a Jeff me dey send o na UK nyina so ye kofa na dey make campaign want there be o hey I don't know data no cry say my room UK una say father dada na reho and then France na wo ho na wo keka we nyina bomu a very sad very sad. Thank you, Nenki. Yes, ye wa Hanenki, the Akomo Medi ho. Be who UK day. Enkomo ye, you know, you be cornea. Now, almost so, yes, I go Fabia. Nana, in fact, Obia or Town Nkoko Nketenkete project in Bia, I say, any part of your bay for. Because you say, your ring Nkoko chain, and then Bia or Ghana. Your ring Nkoko, a chain, then Bia or Ghana. Because Kamia say,
si say mpata no on say first na say fish na efo fish na efo ne ade si say fish ne bo no ne akokɔ ne bo no kra ya ye pe na wokoto fish na ye miensa ne nan bi pe ama ebi a 50 cedis yinti ohwe na ade to akokɔ kra mfa so so nti ne no amanfo hwe nkokɔ mo. And I believe say project ya be a good thing. But Nana, one thing I will advise this government and they say project bebree ba donedi ye kai planting for food and jobs na nambwa. Ye kai project bebree be gumu na eye ni gie eye domestication policies ani ni gie ho se ebeboa ama ye ankase ya ye de ne atumi akoye nim be wi ase no na akoye boachi bidin ye be stress sa Nkoko Nketenkete project yi ye Eric Opoku agric minister His Excellency John Dramani Mahama ye be sre omo se sa Nkoko Nketenkete it should go to the right people enye so obi ani gin na nkokɔ na ba me so me koje me de onye radio but because e bi o ye party full soldier ono so fees wo so brema party nti on so beji bi na wakokun nkokɔ no kwa wakɔ sɛ wo mo yes rese project be successful they should give it to serious people o ma ye ready to read this particular mo no na MY because a project this government will account for it. No mutimi yen yensu a na busi a poultry production locally nana it will be one of our legacy. Obi antimi me paper. Obi antimi me paper. Nti ebesra His Excellency John Dramani Mahama make sure say sa Nkoko go to the right hands. Ma agric minister Shenukutupa say onfama wo mu a ebetumi aye. And you be our fees or no, you be a no abedin kokona kukumokwa because we are investing a lot into this. Make I see Eric Opoku can say for a start no crano, or we invest over $200 million. Nenyesika ketwa. And so we need to make profit out of this. A baby brain here to me sport to be near Nhyira Nhyira 104.5.